Сцена ҫине чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн ывӑлне, тӗпчевҫе, ӑсчаха, ҫыравҫа Атнер Петрович Хусанкая чӗнетпӗр. Хисеплӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич, тӑванӑмӑрсем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Атте пирки аса илес пулсассӑн пӗр шухӑш патне ҫитетӗп. Вӑл хӑй каланӑччӗ, эп пӗтӗмпех пӗтӗм пурнӑҫ тӑратнӑ ыйтусем ҫине хуравсем тупа Пушкинра. Пурнӑҫпа вилӗм, халӑх тата влаҫ, поэт тата халӑх, ну, тата ытти ытти нумай ыйтусем. Эп хам та, ман умра та, ман умма та пурнӑҫ тӑратать тӗрлӗ ыйтусене, вара хуравсене тупа Хусанкайра. Унта ман шутпа йӑлтах пур. Вӑл хӑйне евӗрлӗ поэзи чӗлхипе ҫырнӑ энциклопеди. Унта пӗтӗм чӑваш ҫулӗн паллӑ пулӑмӗсем, ҫынсем, Якин Бичурин, Яковлев, ытти ытти нумай ҫын унта. Ҫавӑнпа та маншӑн вӑл ну, яланхи сӗтел ҫинче выртакан кӗнеке. Кун сиктерсе-и кашни кунӗ эп ӑна уҫатӑп, пӑхатӑп, вулатӑп. Хам валли кирлине тупатӑп ҫав хуравсене. Вырӑссен Пушкин пирки ҫавӑн пек сӑмах пур. Пушкин – это наше все. Ман шутпа, Хусанкай пирки ҫавӑн пек калама пулать. Хусанкайра йӑлтах пур унӑн поэзийӗнче. Мӗншӗн тесессӗн унта чӑнах та поэзи тӗрлӗ хурӑмӗсем, сонет, сӑвӑлла роман, эпиграмма, кӗске эпиграмма, поэмӑсем тата ытти ытти те тӗрлӗ сӑвӑ виҫи тата чӗлхесӗ пулнӑ май ҫавна калама пултаратӑп. Хусанкайӑн чӗлхи хӑйне евӗрлӗ, вӑл универсаллӑ. Вӑл философилле тарӑн шухӑша та витерме пултарать, палӑртма пултарать. Чи хӳхӗм юрату туйӑмӗсене те палӑртать вӑл. Халӑх тӗнче курӑмне, пӗтӗмӗшле тӗнче курӑмне, публицистикӑна тата ытти те питӗ хӑйне евӗрлӗ Хусанкайӑн чӗлхи. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне вӑл ҫавӑн пек сӑвӑ йӗркисем ҫырса хӑварнӑ. Малалла-ха пурнӑҫ малалла, эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн. Ман шутпа, чӑваш ятне вӑл пӑртак мар, питӗ нумай-нумай ҫӗклерӗ хӑй пултару ӗҫӗпе. Мана халалланӑ пӗр сӑввинче, Аптраман тӑпраш пуҫламӑшӗнче, пӳртӗм пайӗнче вӑл ҫавӑн пек ҫырать. Атя, Атнер, ҫулу сан такӑр, йӗри-тавра пӑхса тинкер, тӗпче, шыра. Ман шутпа, пурне, пурин те, ну чи малтан, тен, манӑн, тӗпчемелле, шырамалла, тупмалла, пирӗн чӑваш халӑх малашлӑхӗн, чӗлхе аталанӑвӗшӗн тата ыттисемшӗн. Уншӑн аттене, аннене тав. СССР халӑх артисчӗ Георгий Николаевич Вулав конкурсӑн лауреачӗ Анастасия Козлова.